All right, hello everyone. So in the last video that we put out, we discussed how you can introduce yourself in an informal setting. අපි ගිය පාර දාපු වීඩියෝ එකේ අපි ඩිස්කස් කරේ informal setting එකකදී තමාව හඳුන්වලා දෙන්නේ කොහොමද කියලා. දැන් මෙතනදී අපි ඩිස්කස් කරන්න යන්නේ formal setting එකකදී කොහොමද තමාව හඳුන්වලා දෙන්නේ කියලා. Right? Formal setting එකක් කියලා කියන්නේ ඉන්ටර්විව් එකක්. Right? එහෙම නැත්නම් මොකක් හරි පැනල් ඩිස්කෂන් එකක්. ඔයගොල්ලෝ ඔෆිස් ප්‍රසන්ටේෂන් එකක් වගේ දෙද්දි ටිකක් ෆෝමල් විදියට තමාව ඩිස්කස් කරද්දි තමාව ප්‍රසන්ට් කරද්දි කොහොමද තමාව හඳුන්වලා දෙන්නේ කියලා තමයි මේ වීඩියෝ එකේ අපි ඩිස්කස් කරන්න යන්නේ. ඕකේ. ඉතින් දැන් මෙතනදී මතක තියාගන්න ඕන දෙයක් තමයි දැන් අපි ඉන්ෆෝමල් සෙල්ෆ් ඉන්ට්‍රොඩක්ෂන් එක කරද්දි අපේ වයස, අපේ පවුලේ කී දෙනෙක් ඉන්නවද, අපි කරන්න කැමති මොනවද, අපි කන්න කැමති මොනවද, බොන්න කැමති මොනවද, මේ වගේ ගොඩක් අපේ පෞද්ගලික ජීවිතෙන් අපි ඉන්ක්ලූඩ් කරා අපේ ඉන්ට්‍රොඩක්ෂන් එකට. But when we are trying to do a formal introduction, we don't have to include any of that information. Okay? A information, ඒ තොරතුරු කිසිම දෙයක් අපි formal introduction එකකට include කරන්නේ නෑ. මොකද ඔයා හිතලා බැලුවොත් ඔයා ඉන්ටර්විව් එකකට යද්දි ඔයා කිව්වොත් මම කන්න කැමති පීට්සා, මම බොන්න කැමති ස්ප්‍රයිට් එහෙම කියලා right? ඉන්ටර්විවර් බලයි මොකද්ද ඒක මගේ රස්සාවට තියෙන වැදගත්කම කියලා. Right? රස්සාවට කිසිම වැදගත්කමක් නැහැ ඒ දේ. Right? එතකොට අපි ෆෝමල් ඉන්ට්‍රොඩක්ෂන් එකක් දෙද්දි ඒ තැන අනුව ඒ තැනට අවශ්‍ය විදියට අපේ වර්ක් එක්ස්පීරියන්ස් එක, අපිට තියෙන ස්කිල්ස්, ස්ට්‍රෙන්ත්ස් මේ වගේ දේවල් තමයි අපි highlight කරන්න ඕනේ. Okay? All right. Let's have a look at how to give a formal self introduction. Okay? Guys, the first thing that you need to do is again greet the person that you are trying to address. So you say good morning, good afternoon. My name is Sheshan Dias and it's a pleasure to meet you. Okay, we greet the person, we tell them our name, and we tell them that it's a pleasure to meet them. Good morning, my name is Sheshan Dias and it's a pleasure to meet you. Okay, then you can talk about your job. I currently work as a what? I currently work as a teacher at the Success Academy. Okay, so that if I'm talking about myself, that's what I can say. I currently work as a teacher at the Success Academy. You could say I currently work as an accountant at Mars Holdings. I currently work as a doctor at Hemas Hospitals. Okay, so good morning. My name is Sheshan Dias and it's a pleasure to meet you. I currently work as an accountant at Mars Holdings. Guys, now I want you to try and practice this sentence by sentence. Okay, make a sentence by sentence. ඕගොල්ලොත් මාත් එක්ක ප්‍රැක්ටිස් කරන්න. එතකොට මේ වීඩියෝ එක පෝස් කරලා ඉස්සෙල්ලම තමාගේ ඉන්ට්‍රොඩක්ෂන් එක දෙන්න. Good morning. My name is Sheshan Dias and it's a pleasure to meet you. Okay. So ඔයත් මේ වීඩියෝ එක පෝස් කරලා ඒ මම කියපු විදියටම තමාගේ ඩීටේල්ස් ඉන්ක්ලූඩ් කරලා ඒ ඉන්ට්‍රොඩක්ෂන් එක දෙන්න. Right? I currently work as an accountant at Hemas Holdings. Right? මම currently accountant කෙනෙක් විදියට වැඩ කරනවා Hemas Holdings ආයතනයේ. Right? එතකොට ඔයා කවුරු විදියටද වැඩ කරන්නේ? ඔයාගේ ඕගනයිසේෂන් එක එහෙම නැත්නම් කම්පනි එක මොකද්ද කියලා ඔයාට මෙතනදී highlight කරන්න පුළුවන්. Allow me to introduce myself. දැන් මේක මේ දෙක කම්බයින් කරලා කියන්න පුළුවන් තව විදියක්. රයිට්? මේක එකයි මං ඉටලික්ස් වලින් මේක දාලා තියෙන්නේ. මේක ඔයාට දෙන්න පුළුවන් ඕල්ටර්නේටිව් ඉන්ට්‍රොඩක්ෂන් එකක්. රයිට්? තව වෙනස් ඉන්ට්‍රොඩක්ෂන් එකක්. Allow me to introduce myself. My name is Sheshan Dias and I specialize in accounting. දැන් ඉන්ටර්විව් එකකට වගේ ගියාම දැන් ඔයා already CV එක දීලා තියෙනවා. ඔයාට කියන්න පුළුවන් allow me to introduce myself. My name is Sheshan Dias. හැම වෙලාවෙම තමාගේ නම කියන්න. සමහර කට්ටිය කියනවා තමාගේ නම දැන් CV එකක් එහෙම දීලා තියෙද්දි තමාගේ නම කියන එක වැදගත් නැහැ කියලා. නමුත් නම කියන එක එක බෙනිෆිට් එකක් තමයි එකක් ගොඩක් විට ඔයාව ඉන්ටර්විව් කරන කෙනාට maybe ආයෙ රීටරේට් කරන්න පුළුවන් ඔයාගේ නම ශෙෂාන් කියලා. රයිට්? ඊට අමතරව අපි සාමාන්‍යයෙන් කතා කරද්දී අපිට පොඩි හරි ස්ට්‍රක්චර් එකක් සහ පොඩි වෙලාවක් ඕනේ අපේ තොට්ස් කලෙක්ට් කරගන්න. අපේ මනස එක්රැස් කරගෙන අපි හරි ට්‍රැක් එකට එන්න තප්පර කීපයක් හරි ඕනේ. මේ නම කියන එකෙන් අපි අර හරි ස්ට්‍රක්චර් එකට හරි ට්‍රැක් එකට වැටෙනවා. රයිට්? ඒක නිසා සමහර කට්ටිය කියන්න පුළුවන් නම කියලා පටන් ගන්න අවශ්‍ය නැහැ කියලා. නමුත් නම කියන එකේ ඔයාට බෙනිෆිට් එකක් තියෙනවා. Okay, so allow me to introduce myself. My name is Sheshan Dias and I specialize in public speaking. Allow me to introduce myself. My name is Sheshan Dias and I specialize in accounting. Allow me to introduce myself. My name is Sheshan Dias and I specialize in finance. මගේ නම සහ මම ස්පෙෂලයිස් කරන්නේ මොනවද, මම වැඩ කරන්නේ මොන ෆීල්ඩ් එකේද කියන එක ඔයාට හයිලයිට් කරන්න පුළුවන්. It's an honor to be here today and have the chance to introduce myself. අද මෙතෙන්ට ඇවිල්ලා මාව ඉන්ට්‍රොඩියුස් කරන්න හම්බෙන එක, මාව හඳුන්වලා දෙන්න හම්බෙන එක මට honor එකක්, මට ගරුත්වයක් කියලා ඔයාට කියන්න පුළුවන්. I've been looking forward to this opportunity to share a bit about my background and interests. Right. මම මේ අවස්ථාව එනකන් ගොඩක් කල් තියලා බලන් ඉඳලා තියෙනවා. මොකද ඔයා ඉන්ටර්විව් එකකට වගේ ගියාම දැන් ඉන්ටර්විව්වර්ට හඟවන්න බැහැ ඔයා මේ කරන 10 වෙනි ඉන්ටර්විව් එක කියලා. රයිට්. ඔයා කියන්නේ මේක මේ ඔපචුනිටි එක මට ලැබෙනකන් මං ගොඩක් කල් තිස්සේ ඉඳලා බලාගෙන ඉන්නවා කියලා. I've been looking forward to this opportunity for a long time to share a bit about my background and interests. Okay. All right. So that is how you give that first introduction, right? තමාගේ නම සහ තමා කරන්නේ මොනවද සහ තමා මේ opportunity එක හම්බෙනකන් උනන්දුවෙන් හිටියේ, right? බලාගෙන හිටියේ කියන introduction එක දෙන එක තමයි අපි ඒ මුලින්ම කරේ. ඔන්න ඊට පස්සේ ඔයා යනවා ඔයාගේ work experience එකට. Work experience එකට, right? I bring over 10 years of experience in the accounting industry with a focus on financial accounting, right? I bring over 10 years of experience in the accounting industry with a focus on financial accounting, right? ඔයාගේ එක්ස්පීරියන්ස් එක තියෙන්නේ මොන ෆීල්ඩ් එකේද? ඔයාට මොකක් හරි ස්පෙසිෆික් ඒරියා එකක් තියෙනවද ඔයා ස්පෙෂලයිස් කරන? මට කියන්න පුළුවන් I bring over 10 years of experience in the public speaking industry or the communication industry with a focus on helping people speak English in a confident way. Right? If it's a doctor, the doctor can say I bring over 10 years of experience. 10 ම නෙමෙයි. ඔයාට මෙතන ඔයාගේ අවුරුදු ගාන දාන්න පුළුවන්. I bring over 3 years of experience in the medicine industry with a focus on cardiology. Right? I bring over 5 years of experience, okay, in the engineering field with a focus on mechanical engineering. Right? එතකොට තමාගේ එක්ස්පීරියන්ස් එක තමා හයිලයිට් කරනවා මෙතනදී. Okay, තමාගේ එක්ස්පීරියන්ස් එක තමා මෙතනදී හයිලයිට් කරනවා. In my current role at the Success Academy, I am responsible for teaching children public speaking, IELTS and spoken English. Right? Then you can also do it for a different role. In my current role at Hemas Holdings, I am responsible for all the patients who come to me for cardiology diseases, or cardiology sicknesses, we can say, right? In my current role at Mars Holdings, I am responsible for all the marketing operations that happen in the company, right? Whatever your role is, you add the company name and whatever duties that you perform. Then you add, now what are we doing here? First we highlight our experience in the field. මුලින්ම අපේ මේ ෆීල්ඩ් එකේ තියෙන එක්ස්පීරියන්ස් එක අපි හයිලයිට් කරනවා. ඊට පස්සේ අපි දැන් වැඩ කරන ආයතනයේ අපි මොනවද කරන්නේ කියන එක හයිලයිට් කරනවා. ඊළඟට අපි කතා කරනවා අපි කලින් වැඩ කරපු ආයතනවල අපිට තිබ්බ responsibilities, අපිට තිබ්බ duties මොනවද කියලා. Previously I've worked with organizations like ABC, CDE, where I used to be a public speaking trainer, an IELTS lecturer, and I was in charge of managing the entire syllabus as well as making sure that students successfully became good speakers when they moved out of the organization. Right? You could also talk in the same sense about being a doctor, engineer, accountant, whatever other profession that you have worked in. Now imagine you are a teacher at a school, right? You can say, previously I've worked with organizations such as Kalutara Central College, where my main responsibility was teaching children mathematics and helping them get through their term tests as well as their O-level and A-level examinations, right? So whatever role that you performed, you highlight the company that you worked for and the key responsibilities that you held. My work has allowed me to collaborate with diverse teams and contribute to key projects. My work has allowed me to collaborate with diverse teams and contribute to key projects. Okay. මගේ වැඩ මගේ responsibilities නිසා මට ගොඩක් teams එක්ක ගොඩක් මිනිස්සුත් එක්ක වැඩ කරන්න අවස්ථාව ලැබුණා සහ මේ ඕගනයිසේෂන් එකෙන් කරපු ලොකු projects වලට මට අත ගහන්නත් අවස්ථාවක් ලැබුණා. Throughout my career, I have developed a strong interest in public speaking, which continues to drive my professional goals. මගේ මේ කරියර් එක අතරතුරේ මම ලොකු ඉන්ට්‍රස්ට් එකක් ඩිවෙලොප් කරගෙන තියෙනවා මේ පබ්ලික් ස්පීකිං කියන ඉන්ඩස්ට්‍රි එකට. එහෙම නැත්නම් ඒ ෆීල්ඩ් එකට. ඒකෙන් තමයි මම ඩ්‍රයිව් එකක් ගන්නෙ මගේ ප්‍රොෆෙෂනල් ගෝල්ස් අචීව් කරන්න. මොකද මම කරන දේට මම ගොඩක් කැමති කියලා තමයි මෙතනින් අපි කියන්න උත්සාහ කරන්නේ. Throughout my career, I have developed a strong interest in medicine, cardiology, which continues to drive my professional interests. Right? Throughout my career, I have developed a strong interest in financial auditing, which continues to drive my professional interests. Okay, so whatever field you're in, you can add it here and you can say, this is what drives my professional goals. I enjoy taking on challenges and finding efficient solutions to complex problems. මම challenges face කරන්න කැමති. Right, මම challenges වලින් පසු බහින කෙනෙක් නෙමෙයි. මං challenges face කරලා ඒවට solutions හොයන්න කැමති පුද්ගලයෙක්. I believe in continuous learning and always look for ways to improve my skills and knowledge. මං හැම වෙලාවෙම අලුත් දෙයක් ඉගෙන ගන්නයි බලන්නේ. Right? මං මගේ හැකියාවන් මගේ දැනුම වර්ධනය කරන්න හැම වෙලාවෙම උත්සාහයක් ගන්නවා. I believe in continuous learning and always look for ways to improve my skills and knowledge. Okay. So guys, මේ sentences ඔයගොල්ලෝ ලියා ගන්න, මේවා කියන්න, මේවා ප්‍රැක්ටිස් කරන්න. මේ වීඩියෝ එක අහන් හිටියා කියලා ඔයාට මේක ඔළුවට යන්නේ නෑ. අනිවාර්යයෙන්ම මේ සෙන්ටෙන්සස් ලියාගෙන තමාගේ ෆෝමල් සෙල්ෆ් ඉන්ට්‍රොඩක්ෂන් එක තමාට අවශ්‍ය විදිහ. දැන් මේ හැම සෙන්ටෙන්ස් එකක්ම මේක අස්සට ගහන්න ඕනේ නෑ. තමාට අවශ්‍ය සෙන්ටෙන්සස් ටික අරගෙන තමාට හරියන සෙන්ටෙන්සස් ටික අරගෙන ෆෝමල් ඉන්ට්‍රොඩක්ෂන් එකක් හදාගෙන ඒක ප්‍රැක්ටිස් කරන්න ඔයා පටන් ගන්න ඕනේ. Right? Now when we talk about our professional experience, after we have spoken about our professional experience, we then move on to the academic qualifications that we have. Right? අපිට අපේ work experience එක ගැන කතා කරලා ඉවර වුණාට පස්සේ අපි යනවා අපේ studies අතින් මොනවද අපිට තියෙන qualifications කියලා කතා කරන්න. දැන් ඔයා දැනට ඩිග්‍රී එකක් කරගෙන යන කෙනෙක් නම් ඔයාට කියන්න පුළුවන් I'm currently pursuing my degree in the field of business management at the University of Sri Jayewardenepura. මම මේ දැන් කරගෙන යනවා මගේ ඩිග්‍රී එක. I'm currently pursuing කියලා තමයි ඒ වචනේ කියන්නේ. ඒ කියන්නේ මම කරගෙන යනවා. I'm currently pursuing my degree in the field of business management at the University of Sri Jayewardenepura. Okay. My academic interests lie primarily in business management and I am particularly passionate about marketing. මට business management කියන field එකට තමයි මං ගොඩක් කැමති. නමුත් මගේ specific interest එක තියෙන්නේ marketing වලට. My academic interests lie primarily in business management and I am particularly passionate about marketing. දැන් ඔයා medicine වගේ දෙයක් කරනවා නම් my academic interests lie primarily in medicine and I'm particularly passionate about cardiology or ENT, whatever, right? Whatever you are passionate about. I've also taken part in various workshops and seminars to broaden my understanding of the field. මගේ ඩිග්‍රී එකට අමතරව මං එක එක workshops, එක එක seminars වලට participate කරලා තියෙනවා මගේ දැනුම වර්ධනය කරගන්න. I've also taken part in various workshops and seminars to broaden my understanding of the field. During my studies, I have consistently maintained strong academic performance and have been recognized for being the top scorer in my entire batch or the top performer in my entire batch. Right? මගේ batch එකේ උඩින්ම ලකුණු ගන්න මට හැකියාව ලැබිලා තියෙනවා. During my studies, I have consistently maintained strong academic performance. මම දිගටම consistently මගේ academic performance එක පෙන්නලා තියෙනවා and have been recognized for being the top scorer in my batch. Okay. I enjoy research and practical applications that bridge theory and real world use. Okay. මම රීසර්ච් කරන්න කැමති. නමුත් ඒ රීසර්ච් කරන තියරි එක මම ප්‍රැක්ටිකලි ඇප්ලයි කරන්නත් කැමති. මම දේවල් ඉගෙන ගන්නවා විතරක් නෙමෙයි, මම ඒවා ප්‍රැක්ටිකලි ඇප්ලයි කරන්නත් කැමති. දැන් මේ ඉංග්‍රීසි ක්ලාස් එක අහන් ඉන්න ඕගොල්ලොත්, රයිට්, මේ තියරිනේ මං කියලා දෙන්නේ. මේ මං කියනවා මේ විදියට තමයි සෙන්ටෙන්සස් හදන්නේ. මේ සෙන්ටෙන්සස් තමයි ඔයාට යූස් කරන්න පුළුවන්. නමුත් ඔයා හරියට ඉගෙන ගන්න කෙනෙක් නම් ඔයා මේක පෝස් කරලා ඔයා මේක ප්‍රැක්ටිස් කරනවා. ඔයා මේ සෙන්ටෙන්සස් ලියා ගන්නවා, මේක කියනවා. මෙහෙම කරද්දි තමයි ඔයාගේ ප්‍රැක්ටිකල් ඉංග්‍රීසි නොලෙජ් එක, ප්‍රැක්ටිකල් ඉංග්‍රීසි ස්පීකිං කේපබිලිටි එක ඩිවෙලොප් වෙන්නේ. පැහැදිලිද? So I enjoy research and practical applications that bridge theory and real world use. Outside of classes, I actively participate in the Toastmasters Club, which help me develop my soft skills like communication and teamwork. Soft skills කියලා කියන්නේ අපිට එදිනෙදා ජීවිතේ අවශ්‍ය වෙන, ඒ කියන්නේ අමතර හැකියාවන්. කමියුනිකේෂන්, ටීම් වර්ක් මේ වගේ දේවල් අපේ ජොබ් එකට සමහර විට ඩිරෙක්ට්ලි බලපාන නොවන දේවල් වෙන්න පුළුවන්. නමුත් අපේ ජොබ් එකේ ඉස්සරහට යන්න, අපේ පර්ෆෝමන්ස් එක පෙන්වන්න මේ අමතර හැකියාවන් ගොඩක් වැදගත්. එතකොට දැන් මං ටෝස්ට් මාස්ටර්ස් ක්ලබ් කියන ක්ලබ් එක උදාහරණයක් විදියට ගත්තා. මම ඉන්නවා ටෝස්ට් මාස්ටර්ස් ක්ලබ් එකේ. මේකෙන් මගේ කමියුනිකේෂන්, මගේ ටීම් වර්ක් ඩිවෙලොප් වෙනවා. Right? Outside of classes, I actively participate in Toastmasters Club, which helps me develop soft skills like communication and teamwork. එතකොට ඔයා රෝටරි ක්ලබ් එකක ඉන්නවා නම්, ඔයා ලියෝ ක්ලබ් එකක ඉන්නවා නම්, ඔයා මේ වගේ different clubs and societies වල ඉන්නවා නම් ඒකත් ඔයාට මෙතනදී highlight කරන්න පුළුවන්. Right? Okay. Next we move on to our strengths and skills. Okay, අපිට තියෙන හැකියාවන් මොනවද කියන එක අපි මෙතනදී highlight කරනවා. I am known for my ability to, ඔයාගේ strengths මොනවද කියලා ඔයාට මෙතන mention කරන්න පුළුවන්. I am known for my ability to help students speak better English, which I have developed through consistent research and practice. Okay, මට පුළුවන් ළමයින්ට ඉංග්‍රීසි කතා කරවන්න මට මේ හැකියාව ලැබිලා තියෙන්නේ මම කරපු රීසර්ච් සහ ප්‍රැක්ටිස් තුලින්. I am known for my ability to help my students speak better English, which I have developed through research and practice. එතකොට ඔයා accountant කෙනෙක් නම්, ඔයා ඩොක්ටර් කෙනෙක් නම්, ඔයා ඔඩිටර් කෙනෙක් නම් ඔයාට පුළුවන් ඔයාට තියෙන මේන් හැකියාව මොකද්ද, මේන් ස්ට්‍රෙන්ත් එක මොකද්ද, කොහොමද ඔයා ඒක ඩිවෙලොප් කරගත්තේ කියලා මෙතනදි මෙන්ෂන් කරන්න. My key strengths include good communication, the ability to make fast decisions, and always meet strict deadlines, all of which I have applied successfully in past roles. මගේ කලින් තිබ්බ රස්සාවල මම මෙන්න මේ skills හරියටම use කරා, හරියට මේ අවශ්‍ය තැනට අවශ්‍ය විදියට මම පාවිච්චි කරා කියලා ඔයාට කියන්න පුළුවන්. එතකොට ඔයා මෙතෙන්ට දැනගන්න ඕනේ මොනවද ඔයාගේ skills කියලා. දැන් මම කිව්වා communication, the ability to make quick decisions, and the ability to meet deadlines, strict deadlines කියලා. Right? ඒ කියන්නේ මට හොඳට කතා කරන්න පුළුවන්, මට ටක් ගාලා තීරණ ගන්න පුළුවන්, සහ මොකක් හරි ඩෙඩ්ලයින් එකක් කවුරු හරි දුන්නම මට ඒ ඩෙඩ්ලයින් එකට හොඳට වැඩ කරන්න පුළුවන්. රයිට්? මොකක් හරි කාලයක් දුන්නම් මට මේ කාලෙට මේක ඉවර කරන්න ඕන කියලා මට ඒ කාලය ඇතුළත වැඩේ කරන්න හොඳ හැකියාවක් තියෙනවා. ඒ තුනම මම මගේ පාස්ට් රෝල්ස් වල හරියට ඇප්ලයි කරලා තියෙනවා. රයිට්? හැබැයි දැන් මට තියෙන ස්කිල්ස් ම නෙමෙයිනේ ඔයාට තියෙන. ඒතර ඔයා ෆිගර් අවුට් කරගන්න රයිට් මට තියෙන ස්කිල්ස් මොනවද? Do I have good communication skills? Can I meet strict deadlines? Can I get along well with a team? Right? Am I a good leader? මේ වගේ ස්කිල්ස් ඔයාට තියෙන ස්කිල්ස් ගැන ඔයා හිතලා බලලා ඔයා ඒවා මෙතනදී ඉන්ක්ලූඩ් කරන්න ඕනේ. I have a strong attention to detail and a proactive approach to problem solving. Right? මම හැම වැඩේටම හරි attention එකක් අවධානයක් දීලා ඒ වැඩේ හරියට කරනවා. සහ I have a proactive approach. Proactive approach කියන්නේ මට ප්‍රශ්නයක් ටක් ගාලා identify කරලා ඒකට ක්‍රියාකාරී ඇක්ෂන් එකක් මට ගන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ මම ඉන්නේ කවුරුත් ඇවිල්ලා මට මේක කරන්න අරක කරන්න කියලා කියනකම් මම ප්‍රශ්නේ අඳුරගෙන මමම සොලියුෂන් එකත් හොයාගෙන මම ගිහිල්ලා ඒ ප්‍රශ්නෙට සොලියුෂන් එක ඇප්ලයි කරනවා. මම අනිත් මිනිස්සු කියනකම් බලන් ඉන්නේ නෑ. I have strong attention to detail and a proactive approach to problem solving. One of my greatest strengths is adaptability. I can quickly adjust to new environments and challenges. One of my greatest strengths is adaptability. කියන්නේ මට ඕනම situation එකකට හැඩ ගැහෙන්න පුළුවන්. මං ගොඩක් නම්‍යශීලී. I can quickly adjust to new environments and challenges. මට අලුත් environments වලට, අලුත් ප්‍රශ්න වලට ඕන වෙලාවක හැඩ ගැහිලා ටක් ගාලා මුහුණ දෙන්න පුළුවන්. I am a clear communicator and I enjoy working in both independent and team setting. මට හොඳට කතා කරන්න පුළුවන් සහ මට තනියෙන් හොඳට වැඩ කරන්නත් පුළුවන්. කණ්ඩායමක් එක්කත් හොඳට වැඩ කරන්න පුළුවන්. I also value time management and strive to stay organized and efficient in my work. මම හොඳට කාලය කළමනාකරණය කරන්න දන්නවා. මම දන්නවා මගේ වැඩ හරියට පිළිවෙලකට කරන්නේ කොහොමද? හොඳම efficiency එකක් ලබා ගන්නෙ කොහොමද? Right? My technical skills include, ඔයාට මොනවා හරි technical skills තියෙනවා. දැන් සමහර වෙලාවට ඔයා software engineering වගේ එහෙම නැත්නම් accounting වගේ කරනවා නම් ඔයාගේ ඒ field එකට අදාළ වෙන සමහර tools, software ඒ වගේ දේවල් තියෙනවා. Right? එතකොට ඔයා ඔයාගේ technical skills highlight කරන්න ඕනේ. My technical skills include, let's say you are using platforms like WordPress or Kajabi, right? My technical skills include the ability to work with software like WordPress, Kajabi, Wix, which I've used extensively in both academic and professional settings. මම මගේ කලින් රස්සාවල මේ tools use කරලා තියෙනවා. Okay. All right. Then you move on to your closing sentence. Okay. I'm eager to contribute my expertise to Mars Holdings and to grow further in this field. Right. I'm eager to contribute my expertise to your company and to grow further in this field. So whatever company name that you're applying to, whatever company you've applied to, you can just say their name, or you can just say, I'm eager to contribute my expertise to the company and to grow further in this field. මේ ආයතනයට මගේ උපරිම දායකත්වය දෙන්න මම ලෑස්ති සහ මේ ෆීල්ඩ් එකේ තව දියුණු වෙන්න මම කැමතියි. Right? Thank you for the opportunity to introduce myself. I'm looking forward to working together. මට මාව හඳුන්වලා දෙන්න අවස්ථාවක් දුන්නට ස්තුතියි. මම ඉදිරියට බලාපොරොත්තු වෙනවා එකට වැඩ කරන්න. I'm enthusiastic about being here. I'm enthusiastic about the opportunity to apply for this job and open to connecting with like-minded professionals. Right? මම කැමති මට මේ අවස්ථාව ලැබුණාට මම ගොඩක් ස්තුතිවන්ත වෙනවා. Right? මම සතුටු වෙනවා. Right? සහ මම මේ වගේ තව පුද්ගලයොත් එක්ක කන්ටැක්ට් එකේ ඉන්න මම ගොඩක් සතුටුයි. Right? I hope to add value through my skills and learn from the experiences of others in this space. Right? මගේ input එකක් දෙන ගමන් මම මේ field එකේ ඉන්න අනිත් අයගෙනුත් ඉගෙන ගන්න කැමති. Right? This opportunity aligns well with my long-term goals and I'm committed to giving my best. All right? මගේ long term plans එක්ක මේ opportunity එක align වෙනවා, match වෙනවා. මම මගේ හොඳම දායකත්වය දෙන්න ලෑස්ති. Right? Guys, ඉතින් මම ඔයගොල්ලන්ට formal introduction එක ඔයගොල්ලන්ට use කරන්න පුළුවන් sentences කිහිපයක් මෙතනදි කියලා දුන්නා. Okay? So අපි මුලින්ම කතා කරා ඔයගොල්ලන්ගේ opening sentence එක කොහොමද ඔයගොල්ලෝ හැඩගස්ස ගන්නෙ. ඊළඟට ඔයාගේ work experience එක කොහොමද ඔයා outline කරන්නේ. ඔයාගේ academic qualifications කොහොමද ඔයා highlight කරන්නේ. ඊට පස්සේ ඔයාගේ strengths, ඔයාගේ skills කොහොමද ඔයා highlight කරන්නේ. අවසාන වශයෙන් ඔයාගේ formal introduction එක end කරන්නේ කොහොමද කියලත් අපි ඩිස්කස් කරා. ඉතින් obviously මේ හැම sentence එකක්ම ඔයා use කරන්න ඕනේ නෑ. මේ sentences වලින් අවශ්‍ය ටික අරගෙන ඔයාට හොඳ formal self introduction එකක් හදාගන්න පුළුවන් මෙන්න මේ වගේ. Okay. දැන් මම spoken English trainer කෙනෙක් විදියට කොහොමද මාව introduce කරන්නේ කියලා මෙතන highlight කරලා තියෙනවා. Good morning. My name is Daniel Fernando and it's a pleasure to meet you. I currently work as a spoken English trainer at Bright Language Center. I've been teaching English for the past 5 years and I specialize in helping students speak more clearly and confidently. In my current role, I teach students from various age groups, both school students and working professionals. I focus on improving their pronunciation, vocabulary, and fluency through fun and practical lessons. Previously, I worked at Sunrise Academy, where I also trained students for English exams and public speaking. I am known for being friendly, patient, and a good listener. My key strengths include communication, time management, and the ability to make learning simple and enjoyable. I am excited to share my skills, learn from others, and continue growing as a teacher. Thank you for this opportunity to introduce myself. I look forward to working with you. බලන්න ඒක ලස්සනට ස්ට්‍රක්චර් කරලා අවශ්‍ය සෙන්ටෙන්සස් ටික විතරයි මේකට දාලා තියෙන්නේ. දැන් අපේ ඉන්ට්‍රොඩක්ට් ඒ කියන්නේ මේ ඕපනින් සෙන්ටෙන්ස් එක මේක. Good morning, my name is Sheshan Dias. මෙතනදී Daniel Fernando and it's a pleasure to meet you. සුබ උදෑසනක්, මගේ නම ඩැනියල් ෆර්නැන්ඩෝ. ඔබව හමු වීම සතුටක්. Right? මම කරන්ට්ලි වැඩ කරන්නේ, මම දැනට වැඩ කරගෙන යන්නේ මේ බ්‍රයිට් ලැන්ග්වේජ් සෙන්ටර් එකේ ස්පෝකන් ඉංග්‍රීසි ගුරුවරයෙක් වශයෙන්. මට අවුරුදු 5ක වර්කින් එක්ස්පීරියන්ස් එකක් තියෙනවා. මම ස්පෙෂලයිස් කරන්නේ ළමයින්ට හොඳට පැහැදිලිව කොන්ෆිඩන්ට්ලි ඉංග්‍රීසි කතා කරන එක පුරුදු කරන්න. Right? In my current role, I teach students from various age groups, both school students and working professionals. Right? මගේ මේ තියෙන දැන් තියෙන රෝල් එකේදී මම එක එක වයස් කාණ්ඩවල ළමයින්ට උගන්වනවා, ඉස්කෝලේ ළමයින්ටත් උගන්වනවා, වැඩ කරන මිනිස්සුන්ටත් උගන්වනවා. Okay? I focus on improving their pronunciation. එතකොට මම මොනවද මෙතනදී උගන්වන්නේ කියන එකත් මං highlight කරලා තියෙනවා. එතකොට මගේ රස්සාව ගැන බොහොම පැහැදිලි අදහසක් ඉන්ටර්විව්වට ලැබෙනවා. Previously, I worked at Sunrise Academy where I also trained students for English exams and public speaking. Right? මම කලින් වැඩ කරපු තැන ගැන මම කතා කරනවා. ඊළඟට මම යනවා මගේ strengths and skills highlight කරන්න. මම friendly, patient, මට හොඳ ඇහුම්කන් දෙන්න පුළුවන්. දැන් මම ටීචර් කෙනෙක් වශයෙන් මේ තියෙන්න ඕන දේවල්. මම ළමයි එක්ක යාළුවෙන් ඉන්න ඕනේ. රයිට්? මට හොඳට මං පේෂන්ට් වෙන්න ඕනේ. මට ටක් ගාලා තරහ යන කෙනෙක් නම්, මට කිසිම පේෂන්ස් එකක් නැත්තම් මට ටීචර් කෙනෙක් වෙන්න අමාරුයි. සහ මට හොඳට ඇහුම්කන් දෙන්න පුළුවන් ළමයින්ට. රයිට්? ඊට පස්සේ ඔබ්වියස්ලි මම ස්පෝකන් ඉංග්‍රීසි ට්‍රේනර් කෙනෙක්. මට කතා කරන්න බැරි නම් එතන ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා. Right? My key strengths include communication, time management and the ability to make learning enjoyable. ඉගෙන ගන්න එක ෆන් කරන්න මට හැකියාවක් තියෙනවා. එතකොට ඊට පස්සේ මම කියනවා I'm excited to share my skills, learn from others and continue growing as a teacher. මම හැමදේම දන්නේ නෑ. මම ඉදිරියටත් ඉගෙන ගන්න බලාපොරොත්තුවක් තියෙනවා. මේ ඔපචුනිටි එක දුන්නට ස්තුතියි. මම බලාපොරොත්තු වෙනවා ඔයගොල්ලොත් එක්ක වැඩ කරගෙන යන්න. එතකොට මේ ටීචර් කෙනෙක් වශයෙන් ඔයාට දෙන්න පුළුවන් ඉන්ට්‍රොඩක්ෂන් එකක්. අපි බලමු නර්ස් කෙනෙක් විදියට ඔයාට දෙන්න පුළුවන් ඉන්ට්‍රොඩක්ෂන් එක කොහොමද කියලා. Good afternoon. My name is Senuri De Silva and I'm excited to be here today. I currently work as a nurse at Asiri Hospital where I care for patients and assist doctors during treatments. I have been working in the healthcare field for 4 years and I truly enjoy helping people recover and feel better. In my job, I manage patient records, check vital signs, give medication, and support patients emotionally. I completed my nursing training at Colombo Medical College and did my internship at General Hospital. Working in different wards has helped me become confident and skilled in handling various situations. I am known for being kind, responsible, and calm under pressure. My key strengths are teamwork, empathy, and attention to detail. I look forward to learning new things, meeting new people, and continuing to grow in my career. Thank you for giving me this chance to introduce myself. Right. Guys, ඉතින් ඔය විදියට තමයි ඔයාට formal self introduction එකක් දෙන්න පුළුවන්. ඉතින් තමාගේ රස්සාව අනුව මේ දෙන self introduction එක වෙනස් වෙනවා. හැබැයි සමහර sentences ඒ විදියටම ඔයාට use කරන්න පුළුවන්. ඉතින් මම අද මේ කියලා දුන්න sentences ඔයත් use කරලා ඔයාගේ self introduction එක හදලා ඔයාට ඕන නම් පහලින් කමෙන්ට් එකක් දාන්න. ඔයාගේ තියෙන mistakes අපි correct කරලා ඔයාට මැසේජ් එකක් දාන්න. Right. Guys, ඉතින් මේ වීඩියෝ එක ඔයාට වැදගත් වුණා නම් අනිවාර්යයෙන්ම මේක ලයික් කරන්න, කමෙන්ට් එකක් දාන්න පහලින් ඒ වැඩ කරලා, ඒ කියන්නේ ඔයාගේ ෆෝමල් සෙල්ෆ් ඉන්ට්‍රොඩක්ෂන් එක හදලා ඔයාට පුළුවන් කමෙන්ට් එකක් දාන්න. මේක වැදගත් වෙයි කියලා හිතන තව කෙනෙක් ඉන්නවා නම් එයාත් එක්ක මේක ෂෙයා කරන්න. රයිට්, අනිවාර්යයෙන්ම චැනල් එකට සබ්ස්ක්‍රයිබ් කරන්න. ඉතින් ඊළඟ වීඩියෝ එකෙන් අපි එනකන් keep practicing..